Mari kini song tini Laksmi Narayan nei kaisa je viral ngai tongmani obo bo thik no bini dormo mate bo kam khai tonga kai to kaham no hai dibana aro borok no orai poroi khlaina bagui kebina samung belai no saya ahai ngu angoro kun dormo no ninda ba bengai ni ang samakai abahaya tau bini video kaisa viral ngai tongmani ke borok jago sungsani resamung resawi dance khlai tongo tei rang rok bagui tongo bo ajago ang no video clip kisa phunu bibana narok nainai mare ketal hatang le enggan rok nugiman khana borok obo haike tini ngai tongo ang bini video no nainai yo ang kaitno poito khlaina pano ang kabangma abahai video rok nayo bo thik thik no bini dormo no palon khai tongai tamo khe nainai mani tipra hasteo tam devguru hindi tamo Ganesh tamo Korea nei ne kabangma mahai matai phaikya bongya bo kaisa na business da hinai na sak ni musung ti da hinai kabangma tipra hawa matai mankha eba tabusuk jaratei mane kaisa kono tongruk tongya mane komurui thango ta kamai thango ngai abono je nung kabangma soinasi tongo borok bongni dormo motte borok samung khai tongo keba uje lagai pagai khai achainai sak no motai hinai ko sinai borok no tiprasar no lama korai tongo bo jaga sana nayo kaisa koktam chini bubagra product kishor maniko debor manabo thangei binaro khulumki tipra hasteno phiok sidi tipra sarokno phiok sidi inga kaise bo phiok na pho awena nai nimo wana kha je tamo जों जतसे tipra hani busange kubuni leader ba kubuni tipra sa thangi binar khulumka ngai ta manlanga bo asuk se matai linko sitong ngai mukpili kaisa bano tipra hano agini hagen ri je tipra hasteo tipra sa srai tongma hake aro to nang sini buba grano phaigi inaro khulumke sanke rnai abtui do seja kri nung tongno sak no motai ishor ni nang gosike nung sak bai thangno mukpili kaisa bai ridi abasanga sananai dekasa nung dormo jodi palon khlai tonga ngakai aje paje ta khlai di sak no motai rokta gosid nung kaitu no kitidi tamningke motai boroni bisingti phayo pano boroni bisingti siriu pano tamke nung hai borok ni thaniwo nung sak no matai nei gosine lean osung saranai ne mani kem no phano nu yakho nung obai khaimano nung matai mani di suri di did phiba sak no matai gosimani aboni ni bhul darona je ma Laksmi Narayan Devi Onita Devi ni hinjaknai ang obukungni no ang ini na warning ruo je nung oma haike danda phanana bagi abahai samuta khaidi nona kabang ma poito khlaina botongo gabon bagai je nina thangnai ro hamui tongo ngai ngai tabu bailigei se mosoi tongsiu ge nang por thangai soika abo nang wan chunai sidi nongni shastra o abahai sejak kri nang porinai nang ni shastra se kaham ke saimia ko nang sak no matai nang sakang me thuisi tongbo nang gita nini be nini Mahabharat nang kaham ke siya ko nang tini aro Durga Astami khayo Kali Puja khayo Goya Puja khayo Saraswati Puja khayo nang aje je Durga Lokhi Panchali nini kabang manong niya pi hai pat tongo nang abosya maya sana thakai nang jojina sereng yakho omose nang sakno matai ni kosiwa abono nini jottani pap bul chaya abon bagin nang nakar sandi kathang kaiton thani asukno hambai